Nos encontramos reunidos para juntos formar parte de esta ceremonia tan especial al cual nos han convocado Ever Escobar y Antonella Rojas. En este sentido quiero agradecer la presencia de cada uno de ustedes y poder llevar a cabo este evento. Por consiguiente, me complace poder presentar esta ceremonia tan importante tanto para la familia y también, obvio, del novio y de la novia. Es destacable la presencia de cada uno de ustedes, quienes marcan la gala para esta ocasión tan especial, familiares y amigos. ¿Qué es el amor? El amor es una construcción inteligente de dos personas sabias que deciden ser amigos, compañeros, cómplices, compiches y buenos amantes, que a pesar de los problemas que nunca falta, se eligen cada mañana para seguir caminando juntos por la vida. Tu suspiro, una canción que me arrulla como el viento. Yo soy el hombre más afortunado, me ha tocado. Seguidamente, vamos a presentar a quienes nos han invitado para ser parte de esta celebración. En este caso, vamos a convocar al novio. Convocamos a Ever Escobar Morel, quien va a recibir, por favor, recibámoslos con un caluroso aplauso. Acompañado nada más y nada menos que la reina de su corazón, su querida madre, la señora Lucina Morel de Escobar. Seguidamente vamos a presentar a quienes van a estar acompañando este momento tan solemne para esta pareja que ha decidido unir su vida en matrimonio. Por ello, han seleccionado a las damas quienes serán parte testimonial del evento tan importante. Señoras y señores, a continuación, las damas de honor, quienes también les recibimos con un caluroso aplauso. Seleccionada por una profunda amistad que une con la novia. Muchísimas gracias a las damas de honor quienes ya están aquí con nosotros. Nunca te olvidaré. Cómo vencer, cómo amarte sin caer. Puedo decir, mis dudas se van de alguna manera y en nuestra. Seguidamente, en esta ocasión, adelantándose al ingreso de la novia. En este caso, con un caluroso aplauso, damos la bienvenida a los vaquecitos de la boda, quien forma parte del cortejo de la novia.
Señoras y señores, ante todos ustedes, en una noche tan especial como hoy, presentamos a nada más y nada menos que a la protagonista de esta noche, a la novia, Antonella Rojas, quien ingresa acompañada de su querida madre, la reina de su corazón, la señora Elida Rojas. Sin importar los años que tendré, te amaré y lo hago igual como lo hacía a los 23. La señora Elida Rojas, quien va a ser justamente entrega de su mano a Ever Escobar, así que fuertes esos aplausos, por favor. Sigo enamorándome de ti cada vez y mi corazón te dirá una vez más. Tómame entre tus brazos ya. Es el ingreso de la pareja. Quienes hoy van a unir su vida en matrimonio en este acto especial que va a ser estampado del registro civil. Así que dejamos a cargo de la funcionaria del registro civil, la señora Betina Torres, quien preside esta ceremonia. Cuando ya mi memoria empieza a decaer. Hola. Muy buenas tardes para todos. Vamos a empezar la celebración del matrimonio civil. Y antes que nada, es importante recordar qué es el matrimonio. El matrimonio es la unión voluntariamente concertada entre un varón y una mujer legalmente aptos para ellos, formalizada conforme a la ley con el objeto de hacer vida en común por libre decisión, procrear hijos, educarlos y asistirlos recíprocamente. El acto solemne que voy a realizar en ejercicio del ministerio que la ley me inviste, trascendental para ustedes, lo es también para el Estado paraguayo, que ve en la familia la base fundamental de la sociedad y en el matrimonio la fuente de aquella. El matrimonio crea entre los esposos una comunidad de vida espiritual y material que los obliga junto a la constitución de un hogar que ambos deben dignificar con respeto, tolerancia y cariño a los deberes fundamentales que consagra el artículo 154 del Código Civil y que esencialmente son estos. Primero, la fidelidad que debe existir entre los esposos como un fundamento sólido del amor conyugal. Segundo, la mutua asistencia y protección, que son factores indispensables para la plena integración de los esposos. Y por último, es el de proveer el sustento, la guarda y educación de los hijos. Solicito a los novios tomarse de la mano, colocarse de frente, por favor. En consecuencia, señor Ever Escobar Morel, ¿viene usted a realizar este acto libremente? Sí. ¿Y quiere usted por esposa a la señorita Elida Antolina Vera Rojas? Sí. Un fuerte aplauso para Ever, por favor. Señorita Elida Antolina Vera Rojas, ¿viene usted a realizar este acto libremente? Sí. ¿Y quiere usted por esposo al señor Ever Escobar Morel?
Un fuerte aplauso también para Elida. Se pueden dar un fuerte abrazo. A continuación procederé la lectura del acta. Por favor, si pueden prestar atención a sus datos para poder corroborar en el acto si es que surge algún error. Oficina número 318, folio número 47. Oficina del Registro del Estado Civil de San Juan Nepomuceno, acta número 60. En San Juan Nepomuceno, República del Paraguay, a 4 días del mes de diciembre del año 2021. Procedo a celebrar e inscribir el matrimonio de Ever Escobar Morel, de 25 años de edad, de nacionalidad paraguaya, de profesión estudiante, de estado civil soltero, nacido en San Juan Nepomuceno el día 8 del mes de julio del año 1996, domiciliado en San Juan Nepomuceno. Acredita su identidad con el documento legal, cédula de identidad civil 4.277.704. Es hijo del señor Alcibiades de Jesús Escobar Monje, de 74 años de edad, de nacionalidad paraguaya, de profesión comisario jubilado, domiciliado en San Agustín, y de la señora Lucina Morel de Escobar, de 47 años de edad, de nacionalidad paraguaya, de profesión ama de casa, domiciliada en San Agustín, y de Elida Antolina Vera Rojas, de 26 años de edad, de nacionalidad paraguaya, de profesión contadora, de estado civil soltera, nacida en San Juan Nepomuceno el día 17 del mes de enero del año 1995, domiciliada en San Juan Nepomuceno. Acredita su identidad con el documento legal, cédula de identidad civil 5.368.176. Es hija del señor Jorge Vera, de 50 años de edad, de nacionalidad paraguaya, de profesión agricultor, domiciliado en Pindoí, y de la señora Petronia Elida Rojas, de 59 años de edad, de nacionalidad paraguaya, de profesión ama de casa, domiciliada en Pindoí. Hago constar que los contrayentes sí realizan convención matrimonial. Cumplidas las formalidades establecidas en la ley y no habiendo oposición, yo, Beatriz Nimia Sofía Torres Benítez, oficial del Registro del Estado Civil, de viva voz pregunto a los contrayentes si vienen a realizar este acto libre y espontáneamente, y si quieren tomarse recíprocamente por esposos, a lo que contestan afirmativamente. Por lo que, invocando la autoridad de la ley, los declaro unidos en legítimo matrimonio por mutuo, expreso y libre consentimiento. Testifican el acto Griselda Rojas de Gali, quien acredita su identidad con el documento legal, cédula de identidad civil 3.613.357, de 40 años de edad, de nacionalidad paraguaya, de estado civil casada, de profesión farmacéutica, con domicilio en San Juan Nepomuceno. Elida Rojas, viuda de Mieres, quien acredita su identidad con el documento legal, cédula de identidad civil 1.669.186, de 70 años de edad, de nacionalidad paraguaya, de estado civil viuda, de profesión ama de casa, con domicilio en San Juan Nepomuceno. Alcibiades de Jesús Escobar Monje, quien acredita su identidad con el documento legal, cédula de identidad civil 1.846.445, de 74 años de edad, de nacionalidad paraguaya, de estado civil casado, de profesión comisario jubilado, con domicilio en San Agustín. Lucina Morel de Escobar,
quien acredita su identidad con el documento legal, cédula de identidad civil 2.652.043, de 47 años de edad, de nacionalidad paraguaya, de estado civil casada, de profesión ama de casa, con domicilio en San Agustín. Hasta acá está correcto sus datos. A continuación vamos a proceder a la firma de los contrayentes y luego los testigos. Vamos a firmar dos ejemplares con el mismo efecto. Primeramente solicito que pueda pasar a tomar asiento y a firmar la contrayente, por favor. ¿El novio le acompaña? La contrayente. El contrayente va a tomar asiento. Muchas gracias. Van a quedarse nomás acá los novios, por favor. A la derecha la novia y el novio al lado, sí. Va a pasar a firmar Griselda Rojas Tegali. Adelante. Muchas gracias. Elida Rojas, adelante. Muchas gracias. Alcibiades de Jesús Escobar Monje, adelante. Muchas gracias. ¿Puede? Sí, adelante. Lucina Morel de Escobar, adelante. Thank you.
Muchas gracias. Pueden retomar sus lugares. De esta manera hemos culminado la celebración del matrimonio civil y por último hago entrega del certificado de matrimonio y la libreta de familia en donde van asentadas todos los datos más importantes de la familia. Les deseo muchas felicidades, bendiciones para los recién casados. Ya oficialmente casados, pueden felicitarles a la... creo que tienen el anillo para colocar los novios. El novio le va a colocar el anillo a la novia para la foto. Ahora sí se pueden dar el símbolo del amor, el beso. Hemos culminado la celebración. Pueden felicitarla a los novios. Oh,
Muy bien, muchas gracias a todos, la unión de pareja. ¿Quién le damos un caluroso aplauso, por favor? Y le deseamos todo lo mejor, así que muchísimas felicidades a los novios. Y bueno, les invitamos a los invitados a que puedan pasar a sus respectivas mesas. Así que muchas gracias. Inventarme un mundo para ti nomás, porque este es muy pequeño y nunca encontrarás quien cure un corazón tan grande si está mal herido. No pasarán los años ni la gravedad, y hasta los mentirosos dirán la verdad. Tendremos una casa en Marte en tiempo compartido. Tú eres la princesa que si un sapo besa un príncipe se encontrará. Yo seré el soldado que siempre a tu lado su vida te entregará. Se fueron los villanos que ya por veteranos se tuvieron que jubilar. Después llegó un gitano y leyéndote la mano me dijo que ibas a volar. Te amaré. Perfecto para regalártelo. Lo voy a escribir solo para ti. Tendré que inventármelo. Te compré un dinosaurio que se llama Juan. Él tiene mil poderes como Superman. Para ir de vacaciones tiene que volar, porque es un poco grande y no cabe en la van. Si todo nuestro amor lo escribo en un papel y todos nuestros cuentos quedan sobre el mar, cuando estés navegando los podrás leer, para que un nuevo mundo puedas inventar. Te amaré. Me amarás. Si no hay un final perfecto para regalártelo, lo voy a escribir solo para ti. Tendré que inventármelo. Well, you done me in your bed, I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, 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 loved. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate our time. Sure.
idea, and I will nibble your ear. Muy bien, señoras y señores, ahora vamos a, si por favor podemos prestar atención a la pantalla donde la señora Griselda Rojas presenta un video con su voz y es una dedicatoria para los novios. Así que, por favor, vamos a prestar atención. Adelante, señor DJ. Anto y Ever, hoy ha llegado el día tan esperado, su boda. En primer lugar, me gustaría dirigirme a la persona más mimada de la casa, mi hermanita menor, Anto. Hoy estás dando un paso de alegría, porque te estás yendo de la mano con la persona que elegiste para el compañero de tu vida. Así que hoy, delante de nuestros familiares y amigos, me gustaría darte las gracias por todo y cada una de las cosas que has hecho por mí y mis hijas. Por apoyarme en los momentos que más necesitaba. Por ser la niñera perfecta para mis hijas. Y saber que siempre cuento contigo. Recuerdo que nos peleábamos mucho porque tenemos nuestras diferencias. Pero al rato ya estábamos riendo. Te admiro, Anto. Sos una mujer fuerte, con carácter, pero a la vez sensible. No te pido que cambies nada, porque te acepto, te respeto y me siento orgullosa de ser tu hermana. Te deseo toda la felicidad del mundo, y si vos estás feliz, nosotros estamos más felices. En este día tan feliz, doy gracias a Dios por darme una hermana como vos. Así que Anto, te amo. Ahora, el afortunado Ever. Recuerdo el día en que te conocí. Eras tímido y de hablar poco. Con el paso del tiempo veía cómo le cuidaba y le trataba a mi hermana. Entonces te empezamos a querer. En este día te conviertes en un miembro más de nuestra familia. ¿Y sabes qué, Ever? Te debemos mucho. Porque eres el motivo por el cual mi hermana sonríe todos los días. Soy muy feliz de tenerte como cuñado. Por siempre estar dispuesto a ayudarle a mi mamá en lo que necesite. En los arreglos de la casa, por saber que mamá está segura si tú estás cerca. Nunca escuché un no de tu parte, y estoy más que segura que para todos eres un buen amigo, hermano, hijo, cuñado, y sé que serás un maravilloso marido, y en unos añitos más, un padre espectacular. No tengo que pedirte que le cuides a mi hermana, porque sé que lo harás. Así que, Ever, muchas felicidades. Tenés una gran esposa. Y no puedo terminar esto sin mencionar a nuestro mayor tesoro, a nuestra madre. Gracias, mamá, por acogernos y cuidarnos, por inculcarnos el amor, el respeto, la honestidad, por guiar nuestros pasos y ser un apoyo en todo momento. Mamá, admiramos tu fortaleza del día a día, porque sabes ser madre, amiga y abuela. Conoces los gustos de cada uno de tus hijos. Y eres perfectamente capaz de leernos la mente. Ella, profesional de las respuestas claras, concisas, porque ella lo dice y punto. Ahora, mamá, ¿puedes decir que tuviste la dicha de concluir con éxito tu misión de madre, de formar a tus hijos como hombres y mujeres de bien, con un propósito para la vida, de formar una familia? Mamá, mis hermanos y yo te miramos y decimos, ¿qué sería de nosotros sin esta mujer? Te amamos, mamá. Y sin nada más que decir, Anto, Ever, que estos primeros pasos que hoy dan juntos los conduzcan a toda una vida de felicidad y amor. Que sean muy felices.
Calurosos los aplausos, por favor. Así que muchas felicidades para los novios. Bueno, yo también quiero dar mis palabras. Yo soy el hermano mayor de Ever. Y me siento muy orgulloso de mi hermano. En un momento de mi vida, llegué a estar enfermo. Hace cuestión de 6 años. Y ese marido que ahora tenés, Ando, él fue el que me cuidó. Me tenía en su brazo porque yo no podía caminar. Así que, Ando, te llevaste a mi hermano. Realmente estoy muy contento porque conozco. Él no te va a abandonar. Y bueno, sabes, Ever, que te quiero mucho y te deseo todo lo mejor. Que seas siempre ese tío al que mi hija ama, el tío que le mima. Y bueno, nada más porque, bueno, y muchísimas felicidades. Gracias. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, we're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. Bien, a continuación vamos a mirarnos, o sea, mirar en la pista. Hay como 3 a 4 nenas que van a estar presentando un baile dedicada a la novia. Así que pueden pasar en la pista. Y cuando ustedes me indiquen, yo le indico al DJ, que son 3 nenas entonces que le van a estar dedicando un baile a los novios. Así que, por favor, antes de eso, un caluroso aplauso, por favor. En 3, 2, 1, adelante. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only. Remember that with every piece of you,
with us when we die. Keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves. Where our eyes are never closing, hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me close until our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me. I won't ever let you go. Wait for me to come home. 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 Muy linda la presentación, así que por favor, más fuertes sus aplausos para estas hermosas niñas quienes nos presentaron este para los recién casados. Tell me I'm in love. When I kiss your lips, I feel the rolling thunder to my face. Vamos a acomodarnos, por favor. Si podemos mirar en pista. Así para dar continuidad. Porque los recién casados tienen que bailar el vals. Adelante, señor DJ. Creo en tu amor por mí. Solo atrévete y sígueme hasta el fin. Y ya te encontré. Tan dulce tú te ves. Nunca pensé que fueras tú lo que siempre esperé. Éramos niños buscando amor sin saber sentirlo. Pero ahora no renuncia. Bésame lento, amor. Tengo tu corazón. El mío en tus manos ya está. Bailaré en la oscuridad, abrazándote, descalzos al bailar. Nuestra favorita ya sonó y dices que te ves tan mal. Yo susurré y dije, eres tan bella y la más perfecta, amor. Encontré una persona más fuerte de lo que pensé. Mis sueños compartes, pero que nuestras vidas también. Encontré el amor, no solo para guardar secretos, para soñar con nuestros hijos que vendrán. Tan joven espera el eterno amor, luchando contra el dolor. Shine for you.
You get sprung. Wanna pull up tough, cause you notice that butt was stuck. Deep in the jeans she's wearing, I'm hooked and I can't stop staring. Oh baby, I wanna get hooked up and take your picture. My homeboy's trying to warn me, but that butt you got makes me so horny. Can't touch this. Can't touch this. Break it down. My recital, I think it's very vital to rock around. That's right, on top. It's tricky, till we go. It's tricky to rock around. That's right, on time is tricky. Oh, it's tricky, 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 tricky. My loneliness is killing me. Muy buenas noches para todos. Antes que nada, quiero agradecerle a Dios primeramente por darnos este hermoso día de poder estar y poder compartir con ustedes este momento tan importante, una fecha muy especial para nosotros. Esperamos que les haya gustado el baile, pero hicimos nuestro mayor esfuerzo. Así que, antes que nada, quiero agradecerles a todos, principalmente a la familia Gali. Muchísimas gracias por cedernos el lugar. A Griselda, que estuvo trabajando muchísimo. Muchísimas gracias de todo corazón por el video. Nos hiciste llorar a todos. Sinceramente nos sorprendieron. Así que quiero agradecer a mi papá, que está acá presente. A mi mamá, a mis hermanos. Muchísimas gracias a todos por venir. A mis amigos que llegaron recién, pero llegaron. Así que muchísimas gracias. Y también a mi nueva familia. Muchísimas gracias de corazón. Espero estar siempre al 100% para todos ustedes, y a ella ni qué decir. Así que muchísimas gracias a los familiares y amigos, como les dije, a la familia Gali, muchísimas gracias. Estamos muy contentos, muy felices, y agradecemos a todos por venir y compartir con nosotros este momento tan especial que es para nosotros. Así que muchas gracias. Elida, si tenés suerte. All the times that you made me feel small. I fell in love, now I feel nothing at all. A ver, se suma más, se suma más. Never felt so low when I was. Muy bien, caluroso los aplausos, por favor. Was I a fool to let you break down my walls? Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Cause if you like
Muy bien. La próxima. It's like strawberries on a summer evening, and it sounds just like a song. I want more berries and that summer feeling. It's so wonderful and warm. Breathe me in, breathe me out. I don't know if I could ever go without. I'm just thinking out loud. I don't know if I could ever go without. Watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar. Sounds just like a song. I want your belly and that summer feeling. I don't know if I could ever go without. Watermelon sugar. Hasta el final.